Hello, everyone, and thank you for the opportunity of presenting my work Copernicus and the Energy Challenge here at the 4G uh, International. I'm presenting this presentation that I'm Lorenzo Stucchi, and the other co-authors of the presentation are Martina Aiello, Alessia Cargiolo, and Professor Maria Antonia Brovelli. The presentation show follow this index. At the starting there will be an introduction on the topic of the energy challenge. Then we will focus on the issue of the energy challenge. Then we will discover the, the approaches and the advantages of the of the, program, of the Copernicus program. And then we will analyze the, the technique used with some example of the dataset present founded in the in the Copernicus. And at the end we will see how the Copernicus could also be used for emerging intima. So starting where there is this request of renewable energy the, the request started from the Paris agreement in 2015 and the new European green deal in 2019 because the the, the idea of the European green deal is to uh, reach the climate neutrality by 2050 so also considering that the energy demand will increase due to the increase in the city sector so to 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 reach both the goals the idea is to use renewable energy so that are based on renewable resources and reduce the use from fossil fuels so uh, the data from satellite can be used can be relevant in this issue and copernicus have also done in some past research have, have uh, demonstrated the possibility to use this type of data so we're going to see there are multiple issue now in the energy challenge that can be it uh, can uh, are present due to the current state of the art of the GIS based methodology for example the data now are mainly provided by local agency and it's provided in a fixed time so uh, and in tabular format so it's very hard to make uh, to use the standard G GIS software to do analysis and to try to extract this type of information and also they are generally provided as a mean aggregation, so they are a combination of multiple times Also they are generally incoherent which is with it, with other um, resources so different local agencies in different nation could provide different results so there is also a lack of multi-scale so it's different to uh, try to find the correct model to modelize it and to apply it in, an, in another location also uh, most of the time they are not they are not fully available they, they can pass to formal request and these require more time to uh, to receive this data so all this type of issue for providing a, uh, problem with data integration because there are multiple sources that are uh, quite different complexities and in different uh, issue that uh, are not allowing the data integration of uh, multiple um, and complex analysis so one big advantage that has been found is the Copernicus program that is as may you as you may know is the European program for the earth observation and Copernicus is structured in an infrastructure and six matrix service. The infrastructure is component of the satellite data from ESA and EUMETSAT -Eumet and the in-situ component. The in-situ component is a big pro of Copernicus and we will see later how this is so important. The thematic service are the land, the marine, the atmosphere, the climate, the emergency and the security, as you can see in the image. The security is the only Uh, Service that is not providing widely open data, but is just used for local, from local agency. The data are not only for Europe, European countries, but also there are data for the whole world. The Copernicus advantage, uh, comparing with the issue that we saw before, are related to the fact that the data are available in, in the common geospatial format, so they are quite usable in uh, the GIS tool. the the coverage and special detail the revisit time are are present so we have data for multiple times and multiple um, multiple visit so we can also analyze things and analyze of multi scale and multi temporal analysis within different topics and also the data integration could be uh, the the, the, the model could be very detailed because the the, the data are validated with in situ components so we have a grand flow from this data Also, they're available and accessible to everyone based on, on an open basis, so this is very important for the, for free analysis and full analysis. The technique that we use for the analysis is based on the research of different uh, geospatial aspects: so, the spatial coverage and resolution, the temporal coverage and resolution, the file format, and the API. availability. The API are the application program interface. The API are a very important pros because they allow not only the use of the data but also the use of the data in models that are in real time. So, uh, they not only for analysis but also for the reuse in the in, in the field trying to estimate uh, the components. The API are available for the climate change services and the atmosphere monitoring services and they are, they are present in the store the climate data store and the atmosphere data store other desktop are dedicated uh, tools are present in the uh, copernicus land monitoring services and they like like uh, interact notebook and uh, virtual machine desktop the data that have been found in that set of interest belonging to the copernicus atmosphere monitoring services marine environment uh, land and climate change services

in now i am going to present some of the data set of interest when the whole list is present on the paper so if you are particularly interested in one of the topic please watch check the paper one of the example is the estimation is the use of the copernicus data for the estimation of the resource this is an important use of the data that can be done because the data could be used Uh, for providing an uh, a general um, estimation of how many resources available if the, uh, the energy demand could be satisfied with this type of resources. So the data, uh, for example, that are used for the estimation of wind and sun, but also multiple other resources, and in some cases, or some type of this data could be used for the demand estimation. Uh, one in power in useful dataset is the ERA5 hourly data on single levels, and this presenting the Copernicus in Copernicus Climate Change Services. The, the data of interest that are present are the 110 meter uh, components of wind, wind, the total and the clear sky solar radiation at the surface, the convective preceptor and precipitation and the 2 meter temperature. Uh, the 2 meter temperature is a very important parameter because it can, it can be used uh, for multiple purposes both for the estimation of the resources for example for the sun because uh, the, the, the efficiency of the solar panel is influenced by the temperature and also because it can be a proxy for the estimation of the demand because if the uh, temperature is very high the, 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 it is possible to predict an increasing energy demand related to the um, to the to the to the air conditioner if the temperature is low maybe there will be a more request of it another uh, issue that can be satisfied are related to the energy from the biomass so the um, estimation of this type of uh, uh, robust, robust biomass potential and uh, for the identification of suitable area uh, in for photovoltaic plants and the potential conflict in the land use so we talk about land use and one very important uh, parameter set is the corine land cover the corine land cover is actually covering only europe and uh, it's, uh, uh, But there is also a global land cover that covers the whole world, and it is very useful for the estimation of uh, uh, photovoltaic plants and also a Roth biomass estimation, but for more detailed information about the biomass it is needed to have uh, multi-temporal crop uh, crop type maps so the the kernel really Cover could just provide a, a a, a, rough estimation for more detail it is also more other detail more other uh, type of map are uh, different also the dataset of interest and not, not all the one present inside the the, um, the the the, thematic services but also in the copernicus infrastructure for example One other issue is the estimation of the geothermal potential, and here there is an, an innovative uh, approach that is by by the, um, Gauche, the use of the data from the GOCCE mission. Uh, that the, the, the original scope of the GOCCE mission was the registration of the gravity measurement, but uh, we analyzed uh, in a research by HESA and Irena, uh, that it could be also suitable for the identification of area of interest. and the results show that the the, the methodology is, is possible to use this type of data to estimate uh, the, the the, presence of field of interest however ground, surveys and seismic measurements are needed to exactly location the bet, the the, the better area Finally one last uh, for ex example of interest is the estimation of the emission from the energy sector as we talked before the, the the idea is the switch from fossil fuels to renewable energy so uh, the the emission could be estimated from the whole uh, fossil fuel uh, emissions so uh, the sentinel 5b satellite could be used the uh, uh, could be used the data the data of the sentinel the of the sentinel to uh, study the emissions of the energy sector also uh, the some of the there are multiple type of total column available and this can be very very, very useful for this type of uh, difference between the, the actual situation and the, the possible reduction At the end uh, we would like to to talk also day of the use of possible Copernicus data for uh, some new topic in the energy sector as for example the agrivoltaic that is a very important uh, innovation in the sector because it uh, try to uh, solve the issue of the uh, nexus between water energy and food and is gaining attention in the sector. Uh, as you can see the in, the, in the image, the, the point is to, is to combine the uh, photovoltaic plants with the, the user in the field. And uh, the, the data that could be used for this type of interest are the land cover. And uh, a particular parameter of interest is the evapotranspiration. Uh, ESA founded a mission Sentinel for Evapotranspiration, SENET, uh, that uh, this project aims to um, developing a methodology to use this data from Sentinel-2, Sentinel-3 and also ERA-5 to estimate exactly the evapotranspiration concluding uh, we can say that the state of the art of the methodology present in present in multiple issue but the use of copernicus data could be a solution and allows to take a tool uh, that for more detailed analysis also copernicus will could be present it is of interest for emerging energy sector so uh, for example the energy and food uh, nexus And it is a very interesting approach based on satellite data as a consistent information for, nat for the natural environment. As I said before, the, the whole list of data set found of interest is present in the paper, and thank you for your attention.